KATV news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo birta do an angton pen arjusuna APHL sia song pen ka song long walk pini an ni thom kebra sir kep kepleng Karbiang Long Autonomous Council kilik along pen abang KKB so tuma phan voter list along pen amen ingthan etnang jipura all party hills leaders conference ahin pen siding ponsi do or die long wakedam pini arni an ni thom kebra sir kep arni an plengsi rongkhang constituency arlo an nangkile labang so kache song do or die po thepi ke en ponalong keche aso tuma phan KAC kilik along electoral roll along pen amen ingthan etnang jipu akimang pensi bang so sai deng ponlo KAC pen thangnat RD nang pidunte la pen lam theave pulotangte niltum APHL sia song pen kache song ingtonte la pen kangton ji kali non kache song pen so muchet angdeng anseta palena kok jipusi angtong ingti kathar ningje pon nonamat KAC pen thangnat alam tabe la pen RD nang pidunte pusi pherangke angno angtong ingti ningje pon non ni tum lapwanar ni thongke ra sirkep lang egat lo kita litung kaca song long pini monit munara tum pen ke pasik sak ko bang ke no namat pini kumahin pen ke teglong ela kita jasagat polis tum pen kena pasik sak teglong na dan am tereng anong ningge si an par ke ha chicken liap kang cintong homosia lo ada ini tumhan kawan orang halo tum satu siksa ma kita kaprek ke bang ke ini tum siksa ke ni lah ku kicu no along pada long pini ka siksa tum hai le la ke kaprek la ka che song long la hai ke la insuar hang ke doko kita monit munor tum pen ang pasik sa dun ku bang ke no na mat ni tum tek long la na pen nang litum la ni thong ke bel ke song pondet ke sisi ben ko an RD pilang ni tin Karbiang Autonomous Council pen ke RD GPG bang aku job thot lo sita la so ka che song ko ansi kapalam ji mala phansi bori bom lo he la ke sita kiri o asai nilitum bang so kache song asai kideng hut madu tumta nangke pasik sak abang ke ave setame raikom sai khia tumpen asai na kapasik sak dunjia phan bor iponlo lasi RD ki pidunji kalisi rata pharman ke klema bang phu mate KACEM surjarong phar alangli nilitum phan TG Thinon Rengji Rengnon pusi kache song asong atuma phan lamthe nang arbok dun puta angtong ingti kathar pherangke athengno lamthe chepaklang pon aron ave pulo la sila so aron do a hok hak ingkhan mi pu kapati ni je phan se Guwahati High Court along ba case PIL 9 2017 number bang la pidamo Guwahati High Court banda lamrai pier lo laso sikhitu long ka aron do vek lo la pen councilor sorke chikloyon thomang bongse aron pinchong nang pu ni yer lo sita councilor sor chikloyon thom kali ningkan isi da kali ningkan hi dali ningkan thom da kali jonon ningkan ti podam etan on da claim ke dalo mathai no claim ke dalo lasi non nilitum ke bang bom che song bom ho chong se councilor sor anno che den delang ke claim je phana aning hang helang pulotang te rara tum chini nang po jakang ke rat ari ding si dolo khala ke claim ingtung te ma ke tum ningkan photrok an lang elo la nei chini melo elitum ke claim kang tung atum kalima kalang ma tum chini melo basi non chesong bom lo puthot itum alang itum arje paklang ko ke claim kang tung atum kalima kalang ma itum arje theglong chupami po News report KATV News Pinilake Arkoi ni Pioneer Cap Arnilo Bangso Arni di Mahasau District along Kilik Paduponpo Bangso Kilik ahud Hainang Jipura di Mahasau Gol Pathuaklam along BJP Rachari Aparman Kilik ke Pahai Japhan Karbiang Long Pen CM Dr. Tuliram Ronghang Chetong Dunsi Kilik ke Pachethang Asai Tengponlo Bangso Kilik ke Pachethang Asai Kedeng ahud KAC CM Dr. Tuliram Ronghang Ahin Pen Methang asong kache pahai ponjia phan pura ason lamchak chipite kango bangso kilik ke pache thanga hut KAC CM rong hanga hin pen kaning jete kang abangki nonang kili ji ingdeng pocket sertalin asingkan katalon along nang dunoi nangli tuma phan nili tum pen hor ok nang pachudun po busi lamchak chechak te kang pura APHL si rachari asonga hin pen pini pherangke amai along pen arbok pon ke ani ye nang dia lam mage kar pietum pan ini tum ACEM Tuliram Ronghang ke hai
kapathera asonsi a goldfield along umrongsu election campaign hut kaningje alang li pulo election sia campaign anta non halda NC Hills Autonomous Council election do bomlo penap si vote people halda si alang li kaningje je nang litu Karbi Youth Festival nang dunra nang Chehok donot nilitum nang litum pan ok nang pechu po hor nang pijun po usiga ningje la bange serak me mi alam ilitum a culture ke ok pichu hor hijun kam kadi ilitum a culture ke culture pulate kang khir et mesen akam ke claim dia pan akam bang si jasme ahoklo culture Lapuson kilik vote kacho hangdam ahut owe kimia tumaphan ason kaching thor asai alam ke thantekang ji kalisi hor okpen ke bai tekang aputhak abangke nilitum ahin pen pinrem lo puta pini APHLC amaipu je aika thar ahemalong pherangke amai kang ni ahut ningje ponthu years ago but now this is no more our culture or not only our not Karbi culture but others also it is not their culture anymore now therefore this asking people, requesting people to come and join cultural festival to eat and drink is not a good thing and we condemn it. Another thing is now NC Hills Autonomous Council election is being held. It will be held tomorrow. Polling will be tomorrow. And during this campaign, election campaign, asking showing Dimahasau arada phan kapre ke paching thor ponjia phan ke rap pajir pon piluma la rong aje ketalon apora hut hor oxi pachodun chotpoma pusi alangli tumpen karju padopon halapu hamphanga song karbilo charlia song klembang pu tum sitami kai ke CM aphit bidun kri henloma rada farman sai ke klem piluma jongsi ahok pet rada farman sai klem dam PG pulote political atuma phit bidun kri ke alebe Amina arpu ateng pen chichini si ahok pet rata farman cyclem piponang ji pura kursing timung pen pherangke athengno ningje ponthu Langhin constituency ke parlo samelang so ITDP development block angkang dhenta ghat plongkro arong along kidu kelak arata phan sarkar pen kipipon ahem so atangka cho etamat ahem kikim patang pipedet pusi Ranjan Singh terona phan ahem kitang tedet ahem puatum pen akoi arvak ponlo Bangso puthak kedamtang arkoi ni phai troxy arni Ranjan Singh teron ahin pen pherangke amai ingni ponsi akoi kipipona puthak lamkhlar chipipon Bangso humpho ahem kikim ington kok popu labukali nilika matha bonta non malam abangke sok kachirim aporlang apotsi sok sang chirim chibi et aphilapen nilita asap akisung kedokok pena joksi non amat patang pon un idet pusi pherangke amai along pen ningje pon dok pen PMAYG awas plus la sohem ni pan langhin BDC ahin pen hum ponang pido la sohem atang tedet pusunil pan koi nang pilo stame la sohem bangke nili patang vegi ke asap o akang len dun chat abangke nili sok sang kecirim asap o der dun chat amat asap o der chat lo tapente along a plek along stame ar puson soni do dun kok school hem gonot sop kopin neta panini la son do dun kok lo amase nili asap o der chat nasi la so hem bangke nili patang vegi ase hala jak a news channel atum ine pu ke wang hutan nili chethandun mane nangletum news pi tame nili ki kambang keng tonte nili kambang ke claim ji penap dikpenote nili hormu pasun dampo beneficiary tumlong alis endam si la soteng pensi Ketang telang ahem so humpho bangke nili prabjin pen patang piponpo lasi pini penamat lahaya hem kikim ke patang ponjia phan hormu anta pale bomlo pusi thanpon Athe kidugdet arata phansi sarkar pen kipi lasi lake nilita ke patang pi pedet jia phan abangke matha theputa Ranjan Singh teron pen pherangke amai along pen ningje ponthu rata phan kiduk kela karata phan kiron a hormu
along jong si nilita patang pi pedek kurtela ke nilita chokchiret po la si nilila bangke patang vegji la si kado kawe arat atum ba nitum langhin EDC chairman pendang lok engineer akehai la pente video akehai pi atum papan pe samin nil tum ning rilo la suar po bangke nili chen lo la si nili pe ke patang jia phan bangke nili phan na nang aning nang che thenoi sini patang te de ji po phan bang ni nili ning nil pok ta ma tha the la hai hormu horton ke thonnam de ma putame nili ni tumarong asar mata non nili longdo asi alang limen kangbura kro asi alang li gari pensi nili tumi penta hormu ke thondam ako pini anta hormu ke thondam asi nili ke claim la hai ke claim tam ahok ma kalima alang lile na tum terang ke angno ko pajai thon hong lo chiều rai đấy là Bangso perang ke ame ke phapon along langhin VDC chairman BDO samilangso ITDP block lapen gram sevak atuma phan lamchak setame chipi ponlo. News report KATV News. Pinia Berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom.